Nyasaye wanjero yotabwenereti nase bikoba byo gotacheneka Nyasaye asangeli ng'ana liao n'abana bao. Ekiagara twachire twensi korigia korwa asole omogati bw'obogima na konywa korwa ase ensoko y'obogima Nyasaye totigonde oito agende atararia na konywa nase ogoisanikia enkoro. Twasabire obwancha kwogo okoreka ase erita ria Kristo moboria. Twasome ekefungo kiarenge Luka 10:42. Koni ntagete mbae omogano bwoyo totagete twegere. Ase Yohana 5:3 ekefungo ekemo goika 11 omogano noro bw'abanto babwata omosubati omotayai erinde bamokurura goika ekaru ase Yesu arenge. Nekero bamoikirie bagania Yesu abae ribaga erinde bakoreki bamwaka amagena akwe. Ko ase engencho eganga ya Yesu tari eyo ogoita gose gosiria. Eganga yaye nerinde banyore obogima naende obogima ase obonge bwaye. Omosubati oyo onyora ribaga naende oba moyo. Nekero aba moyo ogenda. Kekero akogenda Yesu namotebia ring'ana eriomo erio Yesu amotebe tindiriri. Go and sin no more. Mosubati oyo akagenda nairanete ase ebibe naende. Kero kende nairaneteo bari mwasomire omogano oye. Bari mwasomire omogano oye tairaneti. Onye tairaneti rori torasoma aba Luka 5:3 ekefungo gia 2. N'abakungu bande babwatire n'ebireche ebibe bakabweniwa nere. Mariamu ore korwa Magadalena mbuya mono nere noarenga oyomo bwabare korusiwa kere kieke eyenga kiki. Nekero omogano oria omotang'ani oetire gose nekero otaraeta. Nekero oetire gose nekero otaraeta. Anchake koboria maswali nkorara more montige enchera. Kotiga ntebe iga ng'a nekero omogano oria omotang'ani oetire. Yesu namwaberete erinde akagenda lakini ekerecha kiarenge ime yaye ngekoreti ki obobo bwaye mboereti rituko erio akagenda naende akairana naende mbaumeranete na Yesu ekero kende nekero ekeiga naende akamorusia ebirecha birenga 5 na 2. Otatiga nonya nekero airanete aha ekerengereri nkiarengo igoro y'omonto oyo okoroku Yesu. Kerengereri eke giachete asare gekoroku Yesu nke motigeti nonya nekero ebirecha ebi 5 na 2 bire ase omobere oye nkona koinyora are ng'a omonto oria oruse ng'onyaberete naende toise koumerana nere nabo naende agonsibora erinde akamosibora. Ekero ekemo naende koume tari eririo okabaumeranete. Ekero ekemo naende omonto oyomo agachika omoyega na omonto oyo are korokwa Simeoni. Simeoni na omofarisayo. Omogano gotoka ase Luka 5:2 ekebungo kiaye 35 gotirimboka pake 50.
Erinde kero omo farisayo oyo arangeria Yesu erinde bari ekomo akagenda asare akasoa ase enyomba yaye nase engencha arenge omonto bwa abanto omotang'ani bwa ekanisa abanto nabange barenge nabande barenge na abafarisayo bamwabo nabatang'ani ba ekanisa. Yesu akaigwa ekerogo aitebo na abafarisayo bande nabarobwo bakanyora ribaga bagaikaransa na Yesu. Omosubati oyomo okorokwa Maria Magdalena nera agacha ere ng'orenge ase aba baikaranseta egesongo bakoroka nobody ekiagera naki bamomanyete ere no omotayai otatiga kerengeri nkera asare ng'oyo ong'ete ribaga riokomenya riri ritang'ani naende akarusia ebirecha bitano bibere asende oyo no omuya ekero barobo bare bagasete enkwana agasoa nyaro ya emesa erinde ase amariga aye agasibia Yesu amagoro nase etuki yaye agatinyia amagoro aye nase omonwa oye akanakonyunyunta amagoro barenga abasubati baramorata ebio subati bara narora barenga ase engencha atatoka nonya noyomo aiga ng'ai atogete oyomo oyere ng'orenge ekanisa atogete oyo aba ekanisa baborire ng'ai atoka oyo ng'ai atoka tari ense ntwasoma Abaiberonia 11 the hall of fame abatang'ani bokwegena abasubati mbarenga mwasomo ase abanto abo bonsi bale mentioned ase 17 oyomo Rahabu ning'orenge omoyahudi arenge omonto bwa ebisaku tarenge moyahudi eria kabere nkiarenge omotayai lakini nero onyora ribaga riokoba ase abasacha bande bagwatorwa nero korekere kieke gwatorwa aroro bono eise gotoka ng'amba ribanchete Yesu ekerenge eki ekanisa mbarusiko bache bono ekero gekio kana koba tayare koimoka ekiagera onye tobwate omanyeti gasi yaye omonyene ngochare konari nabagechire konari natebire aya ntacha sinachire gokora aya base tata ntebia korende tari aitu arenge oyu Maria Magdalena nkomerana tore nere eriakane karenga tuomeranire nere ase emegana yetu atebire karenga gatatu ritang'ani ekera kururu gocha ase Yesu eriakabere kararusiwe ebirecha neria gatatu nekera ekero omosangerekana ase Yesu arenge tomerane nere eriakane Luka 10 ekefungo gekorokwa 35 na 3 goika 42 ekere ekemo Yesu kare ense omochio Bethania ase familia ya Marita na Lazaro na mosubati omwabo okoroku Meri erikonyoiranire koru Bethania orure Magdalena balimotamanyeti Magdalena tari rieta riaye oyo ere Meri Magdalena no mochiare gokorera ebiasara biaye bono ekero konya abeirwe naende arusiwe ebirecha akaira nanka kiara tare gokorera biasara ka moriko nonya nabaino mbakari mogonga nkaba gokorera akaira naka nekaraira nanka Yesu nabwate naro yogocha ase enka yabo nase enke yabo banyori ng'a Mariamu nenyaroka yarenge enke mbona yasinyete mapema nenyaroka enke yarenge mwabo nero orenga omoke omonene ning'o Marita obwati guna Lazaro obwati guna na Meri erinde Yesu agacha mwabo nekero omogeni achire enaro botambe naye okomwarigania
elinde Marita akagenda jikoni gokora ebinde ng'aki abageni baye omogeni oyo okoruku Yesu omonene akoba comfortable gati yayo egatoka ng'a mosubati omwabo anga nere mbakari komo jikoni enaro y'abasubati nere chinyaroka chia mwabo ng'aki ere anga nere mbakari nere chikoni lakini egatoka ng'a takari chikoni ng'ai eragotoka ase Yesu aikaransete nere agaikaransa ase amagoro aye ere ekaba ng'a Yesu nana kobanchara lakini bana gokora kere kieke kogamba erinde Marita obororo bokamoria ng'a nki gekogera Yesu agwancha erachandeke Mariamu gaikaransete ore idol koreng'ana na Marita ore idol anga egasi enene anga ng'ai kare nchikoni agocha okomobori ng'a nki gekogera otechandeti ng'a omosubati ominto ontigire ngokora nche bweka motebie ache erinde ambwatesi rinde 41 Yesu akamotebia Marita monto arakorangerire mo naenda irorere yondiria arecheche ndiria mineti akamoteba no ng'ebi gochandete naye gwechandeire amang'ana amange lakini onsi tari aye engencho nki eki engencho tosome 42 korende egente ekemo gioka keganeirie Mariamu ochorire ensemo eyere engiya eyataurwe nonde nerie achorete kobera ase amagoro a Yesu neki naki tokwegera rero bono moisa kwebayande twakwanire korwa maega nayare gotoreta ase ring'ana eri ng'a kobera ase amagoro a Yesu being at the feet of Jesus. Mariamu agachora eke Marita atachorete emeremo Marita ale gokora na emebe chikoni kwarigania abageni bono omogeni ache obembwetemani nono gwetemani gwekaiga igo naye moyo ore ng'aki omogeni akogenda okorigerereti lakini Yesu agatebi Marita ng'a mbuya mono emeremo ogokora na emiya naende kwayechandeire mono otatiga ase ekere eke tari ere eye engencho eke engencho naye onye omanya anga nkwaratiga oracha oraikaransa naye otegerere naye oigwe eke Mariamu nere aigure nki akogera Mariamu ancha ase amagoro a Yesu na ase engencho omogano oria twasoma Luka 5:38 gotirimboka ng'oyo bwabeirwe mono ng'aki agokora agwancha mono oyo bwabeirwe ake akwancha ake ekamoa ribaga Mariamu ere gwancha mono ere Yesu nana kobanchara na emechando ya Yesu otatigera ikaransa ase amagoro aye anakoigwa na kona koiranerera obosera bwa Yesu rinde omoteri onde agateba ng'a mbuya mbe ase enyomba yago rituko erimo kobua kobera emiaka emenge ase ensemo yogokora amabe nki ekogera achora aye emiaka amatuko arenga asabere kobera ase enyomba ya Nyasaye neba rituko erimo erisaine kobua emiaka ende yonsi yakorete gere kieke lakini ataete gotebia abasae bekegori ekeiga ng'a the best thing, the best choice you can make in life is to be at the feet of Jesus now and always no kobera ase amagoro a Yesu erinde onakoigwa na koirorera obosera bwa Yesu erinde gakona korwa instructions in life
kere getambokero kyobogima erinde akorae, especially ekero aba tuachorire koba in this ministry. Na sengencho kingo teba manganaya, we are in the music ministry, etora sa matera ne chairman ya matera ningo. Chairman ya matera omoterio motangani. Omoterio motangani. Ngole kora matera iguru. Ngole kora matera iguru. Setole eke wande ke ngoteba ngano manyane eke kia matera. And that is why nonya to gotera aya ande naro talia goterwa nara tagete kura ya chinguru na sengencho ya kerkieke bolia basaba naro abande bagotera naro gesule ya tera bia. I liked the passion nago ko mwa kondote nina nganere nare kegoli no bolemu wokobera na basai mwana naro tenene moina nagoka narigeria abana mbali barenge bosio. I liked the passion. Lakini wetane the passion babwate nancho gotera ne message gotera ukukwa kwa bwate yonekero ntraba ingiria lakini motebia tera aliande naralia manyeta mange kubwa enekero nabatumeka no mubweka no mogwika ka mongita ana mokonyoliba kana mokondangiri nchiko barandiri lakini naraliba manyete amangi esimie yebuna yache gatwale memory na YouTube na binde naralia gotegerera mono ayandi agoterwo ne kanisa ne karogia kwa training ne karo tole mesangirikano lakini ekarale rubweka naralia gotera omochando noroli bwebire orura sama gora Yesu ochira se amagora mao ochira hao. And that is the problem. Mosubati yokuruku Maria Magdalena nelia kalenga tumere nere ento tumere nere bono toche kiyo yole Mariko 14 Mariko 14 ngoi kiraroro elinde karokende gekaba Yesu naende ole ase omoyega omosubati oyo agacha naende akairorera keria akolete litangani diria achete na mariga elinde gotinya gosibia Yesu amagoro netuki yaye akagenda elinde akamenta obwansu bwomoyegoyo nabachete alia nyaro naende lakini agacha na mafuta yogotioka okuya naenda yerigori linene abariki bamang'ana bagoteba ng'a akagenda agatume kachibesa chiaye chionsi kugura amafuta aya erinde agacha acheko waka Yesu chibesa chiaye chionsi nchiri chiechi chiri arosetie riria renge biasara nkoga charenge akanyora ng'anchibu atigasi ekiara akore no kugura ekekemo erinde ache anointi Yesu agacha neke bakoroka alabaster box yabwate ointment amafuta yogotioka okuya ochakire kifungo kia gatatu ekarubara ali Bethania ase nyomba ya Simeon Peter olire na ukoma narengo omworoki wo Yesu olekoroku Judas yakarengeringa amafuta aya omosubati oyagosaria tale koni wa ekerengo kia 300 dinari erinde abataka babagerwe ko Yesu akarora ekerengeri kia Judas erinde akamotebia timo mochanda ekiara okolire merememi ya sende abataka mo bana barwe miaka yons naende nabo moko bakorera buna moko nyara kero kende gions kolende aro kolire nsemo yaye otanganire ko aka umobero na mafuta erinde otinde kwe namba kianda ngori ogosome kigusi ekena nabatebirie
enchiri erarandiwa ase ense yonsi enchiri kera as onsi ekorandiwa neriakora oyo neriakora oyo nariatorwe ase okumuinyora nariatorwa ase okumuinyora erinde Mariamu nera agasoa in the books of memory ase ekakolete yogwaka Yesu kerekieke amafuta enaro ya Mariamu nereri yarenge ntwa mumera ritangania ase nyomba ya Simeon nkiale gokora na amafuta ale gwaka Yesu twaumeire riakabere naende erenkia gokora amafuta gwaka Yesu omotugo samagoro asamagoro aye at his feet ekero twamumera acha sobo Mariamu ngayere twamonyora ekero marita chikoni at the feet of Jesus abaminto onya na into tuaganetie na into tonyole this commendation amang'ana ya maya ng'ekio yakorire nerenke na koinyorwo ase onsi enchiri ekorandiwa na intwe siri nereri okobera ase amagoro a Yesu bagakaba baikeire iga ekekia baikiri iga siri neyemo ekiara babeire ase amagoro a Yesu bang'ina aba bara abasae barigererie buya roro yole ensemo yao mahokoro nagoka ng'anaye nole kwayeye naende obwate uniform yons ekigia goikiria abwo ochobatebi siri neyemo na bariake gorikiao barase chikwaye chichinde ntararora siri neyemo ekorokwa kobera ase amagoro a Yesu kero Molise sinagogi ino ga morandi ngwanchirwaro etagocha iga adekire kenyoronke bwate naro yabo mbaisa gosoka mondi ne transport yo koirana bono kamwanya nchire na bongo soka enki gya kogera baikeire iga asengencho they have known the secret bamanyire obobisi no bwokobera asa amagoro a Yesu na inwe moganeti goika emiaka iyo na inwe morekieni buna barekieni ga nonye emiaka ekona gusuka siri neyemo nokobera ase amagoro a Yesu karona batebi ng'ana tiga abana banenka bande mbandigereria iga kengeka bakagera ng'a miaka eye teraika konakana isirgo ika 40 tindi monto ratwal bane inyorire kana gwatebire ekene na berire kiombe kia basai for 20 years na renge kiombe getangani mogongaria we were 70 kwa kia chana abantu 52 enyene njabwa tabu 70 nginyole tele motwale koru tua chiete otingiga korwa na kenyenya iga naende no gotara no nyambali batamanyete gotara tua chiete na rokoro mogongali tokagendoro gale ngumbu ali bali mwa manyirararo na amagoro naende tokairana mwake meronge bejenga ge 2002 ekwaye inere moyo lero gose mombo oli na bonko batebi ngateli teli moyo balenga balimo koigwe kwa nyabisi bisyanko igumole nere kwa yane nero naraire emiaka 10 lero nko yigumole lero fleti ganko moyinko yigumole nero te chietie yakore ne chinde chigokora omo tienyi yokana rito taete naende tochake buya why ngoteba mang'ana the secret tuebete buna bali bebete na kero kende ndego cha kuebaga nere kole bunechi na atoire ibere chiakolire no kueba ng'esiri no kobera asa amagoro a Yesu and the moment we live there rituko tokoimoka korwa asa amagoro a Yesu erinde togende ao no inoro mochakano okerekieke gwokogwa wekwaye iyo ogosaba kwane buna kore okuao buna kore abatu ensi erinde
twensi buna togosabera gesule twensi buna togosabera lianya seta nechi chinde chionsi cheikaga no nyancha chikwaye iga ngamba akora kere kieke nero tegwa nero tekea nero te yumba lakini siri neyemo is being at the feet of Jesus no kobera samagoro a Yesu oetani abo bokora mboyo entobae matukabere ntobae mwakomo elinde moete buna abande baitire lakini okutali kwalenge korokwo ogosaba ekitali karoki giataleta no gotebania nganto sabete ekwaya ya ibencho elinde genderere buna toko yeitwa yeigulero na mambi toje to yeigwe na mambiende na kogenderera kweka Yesu iranirio boruoti onya no gokotwa kura so kwegena na siri nererie is being at the feet of Jesus. Ekamo miaka ya 10 ile eliana after every 4 years miaka ene gekoera mwaka ene gekoera bali bachagete miaka ene abantigaletio mbatatu asendo yomo banda bonsi bachire babe hakange saba ase kwa yeji abasaba molise tobwatie yao abamwaja ne chiaino esabu eyo emiaka ene karo yaelire mbalenga mwachagete na barobo en 2022 2018 mbalenga mwachagete na barobo baro tiandara tenenie eje mbaliriye nengiye mbalenga balengo 2018 asoko boko aba baimokia nabange naba bale basiaiga yombo abasai baro ngai bachite bali balengo kuru 2018 bachire corona yairira bande bachire chimbuo bande Nairobi yabanseire bande bakorere kerekieke ikwa amorai ngwa ke sawe yaye nga 2018 kiara no kwalengi nyangwa chitebwango balengo chagete na barobo abogo chagotigara na barobo abogo chaka na barobo bali balenge krasi sana nemo bono baikire form 1 na barobo bakageire nga baisanire koba abasaya elinde bacha ekwaya kolendo gosaba nkolia no koiga buna manga kona kobucha buna toko na gwancha bunense gwesoka buna toko na gwancha bunense egotera buna toko na gwancha ense bune kolia na ende buna ekomenya nebie gosoma nebie korora buna toikeire kagolikiba mbate balero ngabapangwingwi bate banga bapangwingwi ekienga kinga kono bate bayo mbaro bako bagwechoka talia yoko bachoka kulende na sabire ekarotole asama gora Yesu yesa to choke lituko togo jagoteba ngantu echoke ntoli gochogeka na lito jaga gwetu ekachinko bogeka bunaba gusi bagoteba ogosaba kwane elinde Nyasaye akonye chikwaye chi ekwaya ya ibencho nabasani ababe bekwaya ya ibencho twensi tuachiraiga elinde Nyasato tenenia so kwegena Nyasato beto tenenia soro gendoroiga elinde titorua sama gora Yesu the moment tokorwaroro no tuachakera ogosira gwaito onaga teranga gosira korwa se Yesu no sira ngora